Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫынсен ӗҫ укҫи хӑпарнӑ, ҫурт-йӗр тӑвасси ӳснӗ тата ытти те. 2021 ҫулхи бюджет ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнӑ. Тимӗр шыракан хатӗрпе тӗрӗслеҫҫӗ, кӗсье телефонӗсене илсе юлаҫҫӗ. Паян Раҫҫейре патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗн тӗп тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Мӑн ҫын тумалли ӗҫсене пӗве кӗмен ачасем тунӑ. Ҫӗнтерӗве тылра туптанисем, паттӑрсем. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта нумай енлӗ пулӑшу паракан центрӑн ҫӗнӗ уйрӑмне ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Проектпа смета хучӗсене хатӗрлеме 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫӗччен вӗҫлемелле. Проект 2023 ҫулхи пӗрремӗш кварталра тӗрӗслев тухмалла. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче нумай ыйтӑва тишкерчӗҫ. Ҫурт лаптӑкӗ 1500 тӑваткал метр пулӗ. Вӗсенчен пилӗкҫӗрӗшне нумай енлӗ пулӑшу паракан центр йышӑнӗ. Ыттине ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗ. Ҫӗнӗ центра хута яни патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе анлӑрах тата меллӗрех усӑ курма май парӗ. Районсенчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче тӗплӗ юсав ирттерӗҫ. Ку шута Сӗнтӗрвӑрри, Йӗпреҫ, Элӗк тӑрӑхӗсем кӗреҫҫӗ. Документ ҫаврӑнӑшне электронлӑ мелпе куҫарас ӗҫ те малалла пырать. Каяша уйрӑм пуҫтарма Чӑваш Енре 2000 ытла контейнер илеҫҫӗ. Вӗсене туянма районсемпе хуласене республика хыснинчен укҫа уйӑрӗҫ. Ӗҫе пурнӑҫлама Чӑваш Ене федераци хыснинчен те нухрат килмелле. Ҫак ҫӑмӑллӑха илме республика кӑҫал ятарлӑ конкурса хутшӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн федераципе республикӑн укҫа-тенкӗне пӗрле хывмалла. Хытӑ каяшсене икӗ уйрӑмпа пуҫтарӗҫ: типписем тата йӗписем. Спорт та тимлӗхре. «Сокол» клуб хоккеисчӗсене шалу тӳлеме республика хыснинчен укҫа уйӑрӗҫ. 25 спортсмена ҫулталӑкне 5 миллион та 400 пин тенкӗ кирлӗ пулать. Унччен шалӑва ырӑ ҫынсене явӑҫтарнипе тӳленӗ. 2022-мӗш ҫулта хир сыснисене тытма та чараҫҫӗ. Ку йышӑну чӗрчунсен хисепӗ вунӑ хут чакнипе ҫыхӑннӑ. Иртнӗ ҫулта Африка чуми сарӑлма чарас тӗллевпе хир сыснисене чылай пенӗ. Чӗрчунсем ҫул ҫинче те сахал мар вилнӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Паян депутатсем иртнӗ ҫулхи республика бюджечӗ пурнӑҫланнине ҫирӗплетрӗҫ. Ку патшалӑх Канашӗн тӑххӑрмӗш сессин тӗп ыйтӑвӗ пулчӗ. Финанс документне парламентарисем иртнӗ эрнере халӑх итлевӗнче сӳтсе явнӑ пулсан та финанс министрӗ Михаил Ноздряков сессире 40 минут бюджет ӗҫ-хӗлӗ пирки каласа пачӗ. Депутатсем мӗншӗн сасӑларӗҫ тата мӗнле ыйтусем пачӗҫ пирӗн тепӗр сюжетра. Михаил Ноздряков каланӑ тӑрӑх, 2021 ҫулхи бюджет ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнӑ. Экономика тытӑмӗ тупӑшлӑ ӗҫленӗ. Строительствӑра ҫурт-йӗр тӑвасси ӳснӗ. Кӑшӑллӑ вирус хыҫҫӑн суту-илӳ ӑнӑҫлӑ пулса пырать. Инвестици проекчӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Промышленноҫ тата ял хуҫалӑх производстви чакнӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ тытӑмӗсене аталанма та ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чи пысӑк укҫа вӗренӗве кайнӑ. Вӑл 20 миллиард тенкӗпе танлашать. Ҫавна май муниципалитетсенче шкулсем хӑпартнӑ. Олег Мешков депутат иртнӗ ҫулхи ҫул-йӗр фончӗн тӑкакӗсемпе кӑсӑкланчӗ. Республикӑн патшалӑх парӑмӗ те калаҫтарчӗ депутата. Финанс министрӗ каланӑ тӑрӑх, ҫул-йӗр фончӗн ӗҫ-хӗлӗ 98 процента яхӑн пурнӑҫланнӑ. Ку иртнӗ ҫулпа танлаштарсан лайӑх кӑтарту. Республика правительствин патшалӑх парӑмне чакарма тӗллев ҫук. Иртнӗ ҫул ӑна процентсен шучӗпе 800 миллион тенкӗ парса татнӑ. Халӑх шаннӑ ҫынсем финанс министрне ҫивӗч ыйтусем те пачӗҫ. Сергей Семенов депутат проектсем вӑхӑтра пурнӑҫланманнине каларӗ. Игорь Моляков та ӗҫтешӗпе пӗр шухӑшлӑ пулчӗ. Вӗҫленмен строительство объекчӗсем 40 процента ҫитнӗ терӗ. Ҫитменлӗхсемпе ҫитӗнӳсене тишкернӗ хыҫҫӑн депутатсем иртнӗ ҫулхи бюджет пурнӑҫланни ҫинчен калакан саккун проектне икӗ вулавпа йышӑнчӗҫ. Республика программипе ҫирӗплетнӗ контрактсен ҫуррине ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫирӗплетмен. Эппин, хӑш-пӗр объектсене вӑхӑтра туса пӗтереймеҫҫӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура калаҫнӑччӗ. Хальхинче хӑш муниципалитетсем ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫламаннине сӳтсе яврӗҫ. Ларура республикӑри программӑна пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ усӑ курассине сӳтсе яврӗҫ. Ҫурт картишӗсене тирпей-илем кӗртесси, тӑлӑх ачасене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси, ҫулсене юсасси тата ытти те. Конкурс ӗҫ-хӗлне ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле пулнӑ. Чӑваш Енри финанс министрӗ Михаил Ноздряков каланӑ тӑрӑх, 13 муниципалитет ҫеҫ ҫак вӑхӑт тӗлне подрядчик тупса палӑртма тата укҫа-тенке валеҫме пултарнӑ. Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Елчӗк районӗсемпе Ҫӗнӗ Шупашкар хули чи маттуррисен йышӗнче. Пилӗк районпа хуласем кая юлса пыраҫҫӗ. числе отстающих, где уровень контрактации менее 20% на 1 мая. Юлса пыракан контрактсене ҫирӗплетни 20 процентран та сахалтарах районсен шутне Ҫӗрпӳ, Вӑрнар, Етӗрне, Канаш районӗсем тата Ҫӗмӗрле хули кӗрет. Асӑннӑ муниципалитетсенче ҫул, ҫурт-йӗр строительстви пулмӗ. Ҫурт картишӗсене те туса пӗтермӗҫ. Объектсене мӗншӗн вӗҫлейменнине администраци ертӳҫисен халӑх умӗнче ӑнлантарса памалла пулӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче вара лару-тӑру ҫивӗчрех. Республикӑри строительство министрӗ Павел Данилов каланӑ тӑрӑх, ку районта ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗ хыҫҫӑн тӑватӑ проектпа конкурс ӗҫ-хӗлне туса ирттермен, аукцион ирттерессине те пӗлтермен. Контрактсене хатӗрлесе ҫитереймесен ҫав проектсем валли уйӑрнӑ укҫа правительствӑн резерв фондне куҫӗ. Меллӗ, витӗмлӗ, хӑрушсӑр. Республикӑри медицина информаци тытӑмне виҫӗ сӑмахпа ҫапла хаклама пулать. Вӑл ҫынсене медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме пулӑшать, тухтӑрсен ӗҫне те ҫӑмӑллатать. Пӗр тытӑмра медицина тӗрӗслевӗсем, ЭКГ, анализ хучӗсем. Пурте электронлӑ мелпе. Ҫӗнӗ программа чылай ӗҫ пурнӑҫлама май парать. Сӑмахран, малтанхи евӗр пӗр больницӑран тепӗр ҫӗре медицина карттине йӑтса чупмалла мар. Ку тытӑма усӑ курса кирлӗ хутсене электронлӑ ярса параҫҫӗ. Ҫак информационнӑй система хамӑрӑн пулнипе эпир амбулаторнӑй карттисене, вӗсен исследованисене пӗр-пӗрин хушшинче куратпӑр. Карттӑсем пулмасассӑн та вӗсем в электронном виде пур. Ҫак программӑна пирӗн республикӑра пӗтӗм больницӑра усӑ кураҫҫӗ. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче ҫак программӑпа чылай ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Ку хӑрушсӑр та меллӗ пулнине палӑртаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ программа кӑлтӑксӑрах ӗҫлет. Вӑл компьютер вирусӗсенчен те аван хӳтӗлет. Программӑна ҫӗнетес ӗҫ кашни кунах пырать. 2023-мӗш ҫул вӗҫӗччен республикӑри больницӑсене ун ҫине куҫарма палӑртнӑ ӑна хатӗрлекенсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Бахтияр Велиев. Паян Раҫҫейре патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсен тӗп тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Чӑваш Енре литература, географи тата хими предмечӗсемпе хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме 1300 ытла ача хутшӑннӑ. Экзамен йӗркинче еплерех улшӑнусем пур, ҫамрӑксем пӗлӳ шайне тӗрӗслеме хатӗр-и? Ҫак ыйтусен хуравне тупма Юлия Адюкова Шупашкарти 59-мӗш шкулта йӗркеленӗ экзамен пунктне ҫитсе килчӗ. Пӑлхануллӑ та яваплӑ кун. Экзамен пуҫланиччен пӗр сехет ытларах ҫеҫ юлнӑ. Ачасемпе пӗр танах вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те пӑлханать. Хумхануллӑ паян кун. Ӗнер кӑна юлашки шӑнкӑрав кунне турӑмӑр та савӑнӑҫлӑ паян хумхантарать. Ҫӑмӑл мар та-ха, нумай вӗренмелли нумай, вуламалли нумай. Ҫавӑнпа та вӗсемпе пӗрле хамӑр та тепӗр хутчен экзамен паратпӑр кунта. Чӑваш Енре географипе 226, хими предмечӗпе 827, литературӑпа 285 ача хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме палӑртнӑ. Экзамен йӗркипе ҫыхӑннӑ улшӑнусем те пур. Калӑпӑр, истори предмечӗпе пӗлӳ шайне кӑтартакансен ӗҫсене 3 сехетре пурнӑҫласа пӗтермелле. Малтан вара ҫак вӑхӑт 55 минут ытларах пулнӑ. Ҫак улшӑну экзаменри хӑш-пӗр ыйтусене пӑрахӑҫланипе ҫыхӑннӑ. Республикипе 35 экзамен ирттермелли пункт йӗркеленӗ. Паян экзамен 12 пунктра иртет. Литература, хими тата географи предмечӗсемпе 1300 ача экзамен тытать. Ҫак предметсене ачасем хӑйсен тӗллӗн суйласа илнӗ. Шупашкарти 59-мӗш шкул вара литература предмечӗпе экзамен тытса малашлӑхра пултарулӑх ҫынни пулас текенсене пӗр тӗвве пухрӗ. Экзамена кӗрекен кашни ҫамрӑках ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Ман умра та тӗрӗслекенсем, вӗсем халӗ ятарлӑ хатӗрпе металла шыраҫҫӗ. Манӑн телефона сӑмахран шыраса тупрӗҫ, эппин эпӗ ӑна хӑваратӑп. Экзамен тытмалли кашни аудиторинех видеокамера хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем урлӑ общество сӑнавҫисем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗрӗслӗх пӗрремӗш вырӑнта. Ачасен пӗлмен ыйтӑва вӑрттӑн ҫырса илме май ҫук. Эпӗ ӳнер училищӗре вӗренетӗп. Мана ҫак экзамен академине кӗме кирлӗ. Эпӗ тӑрӑшса хатӗрленӗ, халь кӑшт хӑрап. Литературӑпа пӗлӳ шайне тӗрӗслеме Шупашкар хулинче 182 ача суйласа илнӗ. Ҫак предметпа экзамен тытакансене кӑҫал орфографи словарӗпе те усӑ курма ирӗк панӑ. Ачасем тӗрӗслев ӗҫӗсене еплерех ҫырнине ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗнче пӗлме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Хальхи вӑхӑтра вулавӑшсене халӑх пуянлӑхӗн управӑшӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Тӗрлӗ хаҫат-журналпа, кӗнекепе паллаштарнисӗр пуҫне унта ҫемьепе канма, пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме, тӗрлӗ пултарулӑх каҫне хутшӑнса тавра курӑма анлӑлатма пулать. Библиотека тытӑмӗн малашне мӗнле аталанмаллине палӑртса 2030-мӗш ҫулччен ҫӗршывра стратеги йышӑннӑ. Чӑваш Енре те ҫак документа пурнӑҫа кӗртесшӗн. Чӑваш наци вулавӑшне республикӑри мӗн пур библиотекарь професси уявӗ умӗн форума пуҫтарӑнчӗ. Унта вӗсем 2030-мӗш ҫулччен Раҫҫей шайӗнче йышӑннӑ стратегие сӳтсе яврӗҫ, малашнехи аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Республикӑра ҫак документа пурнӑҫа кӗртесси ҫинчен калаҫрӗҫ. Ял вулавӑшӗсене ҫӗнӗ сӗм кӗртмелле, вӗсем хальлӗхе туллин ӗҫлесе каяймарӗҫ. Эрнере пӗрре уҫӑлса хупӑннипе малалла кайма пулмасть, терӗҫ форума пухӑннисем. Чӑваш кӗнекисем хаҫат-журнал ял ҫыннине илӗртнине палӑртаҫҫӗ вулавӑш ӗҫченӗсем. Юлашки ҫулсенче ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин Правительстви шайӗнче тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ вӗсем. Вулакансем нумайӑн ҫӳреҫҫӗ. Кунта аслисем те, ҫамрӑксем те тата тӗрлӗ ҫулти ачасем те тӑтӑшах вулама ҫӳреҫҫӗ. Патриотла воспитани эстетика воспитани, илемлӗ литературӑна вулакансен умне кӑларса тӑратассипе нумай проектсем проектсем вӑя кӗртетпӗр. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑри вулавӑшсен тытӑмне 488 учреждени кӗрет. Вӗсен пӗрлехи фондӗнче 9 миллион единица ытла. Пирӗн халь 11 библиотека, ҫӗнӗ поколенинчи библиотека тетпӗр, модельлӗ библиотека теме пулать. Библиотекӑра чӑнах та пултаруллӑ библиотекарьсем ӗҫлесен вулакансемшӗн те питӗ интереслӗ пурнӑҫ пуҫланать. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, библиотекӑсем кирлӗ, хамӑр вулакансене эпир яланах хапӑл, хамӑр библиотекӑсенче. Мастер-форум икӗ куна пырать. Унта тӗрлӗ ҫивӗч ыйтупа секцисем иртеҫҫӗ. Мускав, Питӗр хулисенчен килнӗ экспертсемпе пӗрлех видеоҫыхӑнупа кашни вулавӑш ӗҫченӗ ҫак форума хутшӑнма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков. Вӑрман каснӑ, авӑн ҫапнӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Пӗччен Хыр ялӗнче пурӑнакан Мария Федорова хӑйӗн ӗмӗрӗнче нушине сахал мар курнӑ. Ачаранпах кинемей ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Тӑхӑр теҫеткерен каҫнӑскер вӑрҫӑ ҫулӗсенче ырми-канми тӑрӑшнӑ. Ҫӗнтерӗве тылра туптанӑ паттӑрпа Алексей Зотиков тӗл пулчӗ. Атте те ывханчӗ пуль, анне те ывханчӗ пуль. Ик ывхан пӗрле пулса пӗтерчӗҫ пуль телее. Паллах, Мария Егоровна Федорова ҫуралсан ашшӗ-амӑшӗ ылханман ӗнтӗ. Хӗр пӗрчи килнипе вӗсем савӑннах. Анчах та самани ҫапла пулнӑ. Ашшӗ-амӑшӗн арман пулнипе вӗсене кулак тесе айӑпланӑ, Ҫӗпӗре ӑсатнӑ. Кипкери Машӑна та ҫывӑх ҫыннисем пӗрле илсе кайнӑ. Ҫапла пуҫланнӑ Мария Федоровӑн кун-ҫулӗ. Атте-анне шахтӑра ӗҫлетчӗ, эпир путвалта пурӑннӑ. Ӑна аслисем пӑхнӑ. Ҫӗпӗртен каялла хӑҫан таврӑннине эпӗ астумастӑп, аса илӳ ҫӑмхине сӳтрӗ Мария Егоровна. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне кинемей улӑхра ӗнесем пӑхнӑ. 11 ҫулта пыракан хӗрача та аслисемпе пӗрлех вӑрҫӑ нушине хӑйӗн ҫинче тӳснӗ. Вӑрман касни пӗр Стукасси патне ячӗ пире. Тристуров год арҫын ача, вӑл та пин пӗрле ун чухне ҫыннисем ҫуккӑ. Эпир тӑваттӑн уйрӑм пире кастараҫҫӗ. Арҫыннисем леш юлнисем вӑшкӑ, вӗсем хӑйсем уйрӑм. Пӗр йывӑҫа пӗр эрнере аран касса тураса пӗтертӗмӗр. 30 кубометр вутти пулчӗ, метр йӗтем ҫук. Хӗлле вӑрман каснӑ, ҫулла колхозра ӗҫленӗ. Авӑн ҫапнӑ вӑхӑтра ирхи шуҫӑмпа тухса кайнӑ та каҫ кӳлӗм килнӗ. Тырӑ акнӑ, суха тунӑ, икӗ лаша кӳлсе жнейкӑпа тырӑ вырнӑ. Мӑн ҫын тумалли ӗҫсене пӗве кӗмен ачасем тунӑ. Ҫав чермӗш хӗрачи вилнине астӑвап. Эпир ҫапла ӑнкаланатпӑр. Машинсем чупаҫҫӗ. Вӗсем те вӑрман касма пыраҫҫӗ, ҫамрӑксем. Ман пеккиех ӗнтӗ вӑл. Ҫав машинана те ун хӑпаскать вӑл машини. Прицепе тавӑскан тайӑлан. Эпир таш пӗтрӗмӗр, вӑл тари мар пуҫ урлӑ мӗнне каҫҫи карӗ. Прицеппи. Прицеппи. Вилчӗ вӑл хӗрача, сап-сарӑскерччӗ. Нушине, тертне чылай курнӑ пулсан та Мария Егоровна пурнӑҫа юратать. Ӗҫ мана вӑй парса пынӑ. Ачасене те ӗҫе юратма вӗрентрӗм, тет кинемей. Мария Федорова мӑшӑрӗпе пӗрле ҫичӗ ача, виҫӗ ывӑлпа тӑватӑ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Кашнинех тӑван ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын тунӑ. Ҫичӗ ача ҫуратнӑшӑн вӑл ача амӑшӗн медальне тивӗҫнӗ. Халӗ Мария Егоровна 11 мӑнукӗпе, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗпе тата пӗр кӗҫӗн кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнать. Вӗсем мана пурӑнма вӑй-хал параҫҫӗ, тет Мария Егоровна. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Ҫӗмӗрле хулинче ҫуралса ӳснӗ ентешӗмӗре Анатолий Аринин поэта, прозаика, философа, композитора, общество деятельне, Раҫҫей Федерацийӗн культура министрӗн Хисеп паллипе чысланӑ Мускав хулинчи Ростовсен ҫуртӗнче Анатолий Николаевичӑн пултарулӑх каҫӗ те иртнӗ. Анатолий Аринина Раҫҫей культурине пысӑк тӳпе хывнӑшӑн хисеп паллипе социаллӑ пурнӑҫпа экономика тата ӑс-хакӑл программисен фончӗн президенчӗ Сергей Филатов, Раҫҫей кӗнеке пӗрлешӗвӗн президенчӗ Сергей Степашин тата Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Сергей Шаргунов чысласа саламланӑ. Анатолий Николаевич философи, психологи, право ӑслӑлӑхӗсемпе ҫырнӑ ӗҫсен, поэтикӑпа ҫыхӑннӑ кӗнеке пуххисен авторӗ. Унӑн тӗпчевӗсене Раҫҫей библиотекин эксперчӗсем пысӑк хак панӑ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.